Hei tid, så det atter her vi en nødvendig parti av Gjerstamal. Og vi som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Joe, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. En av dere er hjertelig velkommen til Gjerstamal. Og jeg får spørre, Paul, hva ligger til hjertet der, Paul? Jeg har hokta sin den nere i Kolossebrevet og se hvordan innmykje kapitlene er og hvordan han fer fra øynene og til et annet som at som er av samme tøytning. Det han sier i første kapitlen om her og i vers 9 og fra det David hørt og om til han. Det er til anker som er fortalt om fra kærløyka torra og i andan. Fra det David hørt og til her vi tog iskilt jo peta bia for tikkum. Og bøn om at de skulle fytlast vi kunnskap om vilja hansara og i ötlom visdom i antal i vit til å leve herran og verdiga som hon og lykar og atlan hot og i kunnskapen om god ber og avvekst veksa i ötlom gav om verste og styrstjas i atlar styrstja etter kraftordar hansara til alt tål og lengt med så tid vi glede takka færen hon som gjør det åkken forfyrir for parst i arvalot inn høylagre i ljøsen hon, og røyv åkken fra valde myskosins, og flott åkken inn i rujtjaske sånne sunns. At så det første som jeg vil huske om, og æsne dri akevane av, at han hatt at han ikke åkken har fytlast i kunnskap om vilja Guds, og i ötlom visdom i antal i vit, til å leva herran og verdiga. Og så skulle vi styrstjast i atler styrstje, etter kraftordar hansara, så er det uttrykket til alt tål, og lengt med oss, så vidt vi glede takka feiren om. Og til særlig at det er vi tål og lengt med oss i samband vi det som händer i livet och tjåk, daglig alltså. Så händer det alltid i Österlanda som kan avvirka oss som ekvet. Att det här är en så omätliga gavur rattlöjare till ångat jag färra nio vid nackan om. Ettla, jag har inte givet upp. Men helt det motsatta, som man säger här, att vi vill glädje tacka färgen om som gjør det kom for å få parst og i arva lote hinna høylagra og i ljøsen og røyv okkom fra valde myskosins og flott okkom inn i rujtjelske og sånne sunns. Det her er at jeg videre riven fra verste myskosins. Allika kunne vi oppleva at det kommer så nær av imskan hot. Men nok fyra røy nok. Jag vet inte kvart och hjärtstockar är det. Ja. Ja, da minner meg av høvsprestabønner, sier Jesse. Kan han bli ferdig om ikke at det har gått ut ur heimen, men at varva er dere fra ytlån. Og det er jo det som han gjør og hever gjørst. Det som, altså jeg tror vi er i heimen enn. Vi er ikke kommet til himmels enn. Vi er av ved her. Men det himmelska er kommet til okkon, vi hele andane. Og det som så er, man kan säga processen, men det er best at alltid bruka processen, og i livene til okkon, det er at vi vera fyllt vi kunnskapen som god gjør okkon, vi hele andane. Så vi kan kjenne han beter, og her vi eisne kjenne okkur sjølve beter. Det som er alltid så helt understandant vi bådskapen om Jesus og liven og sammen med Jesus er at sammen med Jesus så tår jeg å møte meg selv. Og det kan være lettere sagt enn gjørst å møte seg selv. Så man kjenner, ingen kjenner veiklegene som jeg gjør det selv. Og så er det for hver enkelt av åkene. Og vi det er sånn, fortsatt han ikke slutt til eisene, og det naturlige mennesker kanskje eisene,
vi føler oss ofta rettelig isolerade vi tog som vi hava, som vi føler og opplever som veikleikere. Og tog færre krubber vi kanskje helt inn i oss sjølve. Og stein for å lete oss opp. Og til jeg bare skjølesne at, og jeg sier helt avgjørst, jeg sier vi skal ikke lete oss opp i for en og hver menneske. Nei. Men da det kommer til feiren i himmelen, og sonen, Jesus Kristus, det beste vi kan gjøre til å være åpen, altså en åpen bok for honom, først og fremst. Da. Det er som tilfører dette her inn i okra liv. Det er alt det underfulla som du leser om her. Da. Jeg minnes det at det er et høve, så fortalte Andres Lundberg om at han satt inn i en brevbrodermøte i en sånn morgen hver dag vi til 4 mer som det var i Klaksvik. Og her satt så en syster i herren og græt. Så jeg sier alt møte. Började jag ta och till samla oss. Och det verkar som om hon kommer inte på skjortor. Och så får han böjna ner till han och Arnon och fick tog jag rösa sig och rymma. Tog jag han skilte att hvis han inte fick han så kunde han inte färra renna från ån i ett eller annat såvart alltså. Och han sätter sig till henne. Och så självande till han sätter sig till henne så blev det extra spänningar och i. Tog som hon är att fortälja honom och han säger vi henne gå att kvart bäger. Tog han är fyrstidskär att det var något öjligt alltså. Som hon satt och struttes vid han. Ja. Och hon säger så vid han att det var att en mävor kom in här och sätter sig framför här som jag sitter och ta för igång då i mig det som jag hörst om den mannen och jag följde mig så dolka jag för det var så avmätaliga skit det som jag hörst om mannen och andra säger att det lattnar för hjärtan säger att höra henne säga till tog jag att Kvar kan se sig undantog, ja. Och så sätter han sig till henne ordentliga och undervisste henne om att själva det heter det bästa som inte gör det då. Men hon åtte det här som vi tar lyse om det här. Att hon fick glädje kunde tacka färgen hon som gör det henne förra fyra för past i arvaluten i höjlagra och ljósnon. Og jeg river henne fra valgte mørkesins, og flott henne inn i rujtjaske og sånne sånns. Og så man sitter så løs og tar seg vid henne om dette gåva, og hatt det hardt til hitt. Og hun bare hørst om han. Hun visste ikke om det var sannløytene. At hun har ikke grunn til å sitte og ser ikke om seg. Tog hun ikke snakke, hun har hørt en annan sida. Fortälja sig här. Och så tillrådde jag henne till att färd till Jesus vitt på en av vägen och lägga vid hans fötter. Gör det för den äkna skilt och väntar bort från vuxen som har fullständiga just där hoan viskan. Och jag lagt där allt möte men nu kunde vi göra det gott att. Ja, det var gott, ja. Ja. Att det var äckligt att ha värst. Ja. Du hade akkurat det. Ja, det akkurat. Det akkurat det. Och så man lära vid i Jögne Löve. Och han till kvinnan här så last av antro här. Ja. Och han har kunnat hjälpt henne vi tog erfaring som han har haft. Och till kunskap han har haft i åren och till visdom som han har haft. Och det är ju just människan att vi skulle vara en styrke och stor uppmuntring för en annan. Så att vi ser man gänga fram och växa och allt det där. Akkurat och så här ser avvuxen som vi får Ja. Vi fyllast vi kunskap om vilja hansara och i öllum visdom i antalligen vite.
Och så kunde du spela kvart i det. Det är den naturen som är i oss och i Kristus. Ja. Alltså, och så heter livet Herren och värdiga som hon och lykar atlan hårt. Och vi kunskap någon god ber och avväxt och växer i alla gåvon värst. Det är grunden till motsatta av att jag kan ta och att jag kan ta och det är ju det luktar mer av att vad kan jag? Ja. Men hit vad kan han inte göra och jag? Han är och jag alltså. Så vad kan han inte få bort ur livet och ja. Och alltså processen här styrkas vi alla styrka efter kraft dortar hansara till allt tål och längt med. Och detta kommer mer särskilt väl vi. Så är vi glädje kan tacka färgen som gör det med förran för att få parst och arva låt in höjlökra i ljósen. Och röv med från Valde Myskesins och flotte med in i Rujt älskar jag såna såns. Och så helt han fram. För att jag är ju lot och ja. Ja. Det är till allt tål och längt med. Jag faktiskt också jag syns om det här nu. Ta i kort in efter. Det var en sändning. Näker fyr, jeg halte hørt han atra tjej, det halte jeg bare, det er riktig at det kila. Det er snakk sammen, og så minnes man ikke akkurat nær etter forskjellige er sagt da. Men det er ganske, vi tog seg jo en sending om det her at, til måte av korset, vi tog seg om det her at ta Paulus lei åratten og i Filippi, ja. Han säger inte fra att han var romerske borgare, men han är tål till att hålla ut kjalt om det var öjliga harsta. Och så kommer vi också med det här verset här i Hebreerbrevet 12. Det är det första verset äsne. Lät det till äsne okkon ta vid här så störst skudja vittne rundan om okkon, lägga av okkon allt här i tincher och synderna som hanker så fast upp i okkon och vi tåle renna skaje och i okkon fyrsett. Her var det egene vend av Jesus, opphavsmann og fullkomnare troarinnar, som fyrir gledjena og fyrir håndoloa, tålen lei av krosset og lei ønske og i vannærna. Og sitter nu ved høyres i hasetsgods, jeg husker om han, som tålen hever båret av syndere har sagt om som ekve måte, så du er ikke trøtt og måtles i salon tikkara. Og til akkurat det her som kanskje en ivesatt frestning til åkken. Til at vi lever jo i en fantastisk samfunn, og vi er så velsikna i at vi lever i en demokratisk samfunn. Det er ikke fullkommet, lengt fra det, men det er det frieste som vi kjenner til. Og da har vi veldig ofte lindet til at jeg krever på akkurat rett. Og det så man det skal man helt ikke litt under for ødlån, det er en annen spørninger, men dette her til at halte ut som Jesus gjør her, til å med at vi kunne være takksom for at Jesus ikke oppgav midt i prosessene, og sier nei, nok er nok, nå vil jeg altså ikke mer, det er ikke råkna vi hæsene, så han visste jo alt da, men det er så viktig for oss at vi får kunnskap om hva Herren hever til dere begge her og nå, og eisene frem etter, og til evige eisene, ja. Her var det ene vent av Jesus, opphavsmann og folk kan tro der. Og så også etter lykkes den første versen her, eisene. Han sier at lete til eisene okkon leggja av okkon, alt det tinker og syndene som hanker så fast opp i okkon. Altså, at vi selv involveret i disse prosessene, at leggja av det som tinker. Ja, men det er også om den aktivitet som får i gang til et eller annet. Inne i Antoslån den morgenen, som han sier at holdtidsen og herren noen, men samtidig så var hentan systeren alla tøyne hova hans herra. Så løyer det okkom til det som Kolossbrevet 2 sier. Og i første verset, han tog vila at de skulle vita
hvordan jeg strøye har vi 4 tikkum og 4 teg i Laodikea og 4 alt som ikke har seg anlitt mot i holden noen. Og så kommer det til vers 2. 4 at gjørst og tarra, tikkara, skulle være trøsta, så det være knutt kjæman og kærløyka. Og nå er fram til atlan rykdom av fotlo vitsvisso, til kunnskap om landarmar gods, og som Kristus. Og i honom alle skatter, vorsdomsins og kunnskaperins av hendan fjalt. Og så kommer dette fram, ja, men Kristus, som Kristus. Men så sier han øynsnettet her, at landarmålet, og i heimen, dette landarmål gods, som han sier her, Kristus, men landarmål i heimen Kristus og i akkom. Vel dørdaren. Ja. Altså, ta har en minne til disse tingene som stanta, skriver i rettjo, og det må skrivas ut i rettjo som det det må tekas fram i rettjene som det det en tilgang, altså. Som skal enda i en sånn gläslig løyve som vi behøver ikke då at fyrestitt lokk. Altså, det så grypande at også. Ja. Og han sier dette for at ønsken skal dara tikkum vi lokkande tal. Ønsken. Ja. Og han minner deg, og han heter her i vers 5, at om så i halten noen det fraverande, i tau i andan og tja tikkun og gledest vi sutja hvordan godt skile tja tikkun og hvordan fastigt og i trunne av Kristus, anså til tog jeg at tidsi møte Kristi Jesu Herren og livet såleis i hånden og være rådfest og lette til å bygge opp i hånden og stedfesta og i trunne anså til det lært og vekse og i henne vi takka kjær. Og til løye min hoksan, som jeg sier til, bant fram til Oliver Tansen og Agnes og Klaksvik. Oliver var godt, og hun var Geron, Agnes, og det er nek på. Og jeg minnes det arbeidet inn i Tjatamon, og hva det gotten vekk, det er dødsitt om gotten det var nok så høyvare. Så hva det gotten vekk, og gjør det så til at jeg bare til, at jeg har slattgulv, alle veien rundt da. Og ta var det, og hun fortalte meg sånn, jeg om sitt liv, sammen med herren. Og ta var det øysene at hun kom til min til 35, første ferie i dør, og så er det nøye. Vi eier, og ta en ammedøtter henne, var kommet trygg til levende. Og hun ville så gjerne takke meg for det til at jeg ble han som løtte henne til trygg, va? Og hun er noen sånne ting fremme som jeg undres iver at hun skulle glede seg iver, og ville ha med å komme og njøte den gode målte sammen, altså. For at det er sånn stedfeste være løykene. Akkurat, ja. Og så minnes jeg til kvalitet i 18 år, ta bønnemøte og livet komme, bønnemøte tar det frutja kvalt. Og så sier Oliver, så sier Elias Paulsen, vi Oliver, det tar vært akkurat fremme etter Israel og du varst, trusjar og strøye her. 60 krutje kanskje. 60 krutje, ja, og her, ja. Og at han var så spent der, altså bare livet langere, sier han, sier leseren. Tog så for han at oppleva til Herren kom. Ja. Og jeg minnes da livet, hvordan jeg reagerer, altså, først trekken i anledning noen, og så hvordan han sier det. Nå gav Herrens latte, sier han. Altså, jeg var fra at oppleva alt det her, sier han.
Och bara vara kvilla och i fri intlaren tekren har mot av er. Vi affärer lika om de vill hemma sjalen det att vara att det var akkurat det samma. Det var tandfrieren, ja. Och i samband med det här verset att som jag läst nu att det här att i honom är att alltså tittar jag tycker mot Kristus Jesus. Herren hon livet sålös och i honom. Och ta han poängtera ju. Ja. Och detta var så att han och kvitt såna vär och ta är väl så väl brottet till allt det tog ta nöjt kanske det skiftar mitten i Klaxvik och vad. Ja. Så nu stannar det bara jag det någon grunden ett Andreas sånt. Och jag kom ju ombord. Och det är så harst med tala att det är mycket kvalitet så vi får så vårt ta kärna frutja det. Och så säger där vem jag nu nämnde du om att det här att det verset säger det är en så tid jag tycker mot Kristi Jesus Herren liv sålas i honom och vara rådfäst och läte tikkom bitcha upp och i honom och stäfästa och i trönne och så tid det lärt och växer och i henne vi tackar dig. Alltså hej du vita Arrin sett in mot liv. Att det får upp bokstäver i jocken hespa i verserna. Och satt att det är inte till att du görs näka. Men det är till att du leter till Akkurat. att uttrycka. Ja, nettopp. Att läta sig. Och till öjla lite höjra och i det att läta sig. Utan att jag läsa. Ja. Men till er grunden i växtren. Ja. Till er att läta sig. Alla tøynar läta sig. Av Herren och pitcha upp. Ja. Alltså att är så stort rydsedöme och blir rörd av det. Tog jag vet är så märkligt och i 4 Korinthierbrev 2 här stände att den naturliga människan tycker inte vet som andra går så till någon dårskaper. Det kan inte göra till han tog det verdant antalliga. Och så kommer det här mot ändan av kapitlet där han säger att han har konstaterat några ting att vi häva sinne Kristus. Att det uttrycker. Ja. Och ta fast en oj här. Du fast så väl en oj här. Och så tid tog häva tidsen mot Kristus Jesus Herren och livet sålös och i honom. Och vere rådfäst. Och lät det kom bitcha upp och i honom. Och stäfast och i trunne. Och så tid det lärt och växe och i henne vi tackar er. Ja. Och så till at anken som ger tikkum til rån, vi vursdam i hømsins. Ja, det här är också sammanhängande här med det första som du läser här om att här han säger tutschda verser kapitel undan till att liva Herran och värdiga. Och det som han så säger här, för det har framme här nu, det är så akkurat det. Att liva, jag också vad är det att liva Herran och värdiga? Och det är nästa värdiga liv. Ja. För Herran hon till Kristus liv. Till Kristus. Ja. Till Kristus, ja. Och tar man så ser hur enkelt det är. Då det kommer till religion, ta älska människor att också sträva. Det är inte som om man kan vinna sig poänga. och så att i vanliga liv kan det vara spännande vi omkring avbjörn som man sett så det kan bara vara till döms kryss och tvärs eller ett annat som du ska engagera dig i till finnas men ta det kommer till det här Kristusliv. Det är så enkelt. Vi kommer faktiskt hvis vi hugger om att det växer i trunne så att inska. Hur så gör man det? Han säger till. Han säger att växer i trunne vi tackar er. Alltså det är pura bakvänt. Ja. Att du växer vi att tacka en öron. Ja, för att han ger detta vers ut här. Ja. Att du växer tror jag att du sätter fokus på han. Ja. Och leter han och du leter till. Ja.
som du nevnte Jan i Øst, ja. Det er helt anstandende, men det som eisen er så interessant ved Paulus, er at han fer så rævla lengt vi okkon, at vi ligger faktisk er fløt, og faktisk et takknemligt offer for alt møvelet rundt om okkon. Men ta det at han så sier her i vers 8, at suttje til at ønsken som gjer tikkon til råan, vi visdom i heimsins, og fafangtar vittla, etter arvalære manna, og så sier han enda etter badna lærdom i heimsins, og ikkje etter Kristus, ja. Så til å si at vi i vantan her fire å være så eimjuk, at andre kunne bare gjøre akkurat det vilja vi okkona, men nei, sier han, til slett det snur seg om, til Kristus, ja. Ikke annet. Hvor sier han til? Jo, til i hånden bor ødel fytling guddomsens likamlige, og til fyllt i hånden, som hatt alls, vals og herredøms. Det vil si at det ikke her å gjøre som kan sette seg opp i måte hånden. Ja. Det er ikke størst. Fantastisk. Altså, jeg har jo affæra i 3 kapittel nå, tror jeg. Ja. Da kommer han nettopp til poeng 24 øtlån, altså. Og til ta opprørst vi Kristus. Så søker det som omanfor Her Kristus sitter vi høgrand gods, og traje etter tog som omanfor ikke etter tog som han gjør nere. Tid jo deg, og lovtekkar fjalt vi Kristus i god til å. Taie Kristus lov okkara åpenberas, skulle øysene tid åpenberas vi hon og i dord. Altså, her det 3 vers, 4 vers, som så tjøkken og grøypande himmelsk, altså. Ja. Her det en borgerskap. Du har det sjøy med her. Du har det hjemme her. Og nå først å vite at det handler åpenberas. Altså, da det et liv som åpenberas. Vi har noen som du har vært alt ved ui. Ja. At det så helt understandende. Altså, selv om man leser alt brevet og først, om hyggelig og gjør noen alt, da, så merker det hvordan det fyller til. Som Sankre sier, og fyllt til med vi kærlighet fra det her, det ikke bedre vøyde at ikke mer. Hjelp mer at drekke av til kjeltene som flyter ut. Vi sikning fire med tjatt her. Og vi synes det. Men det det som flyter. Ja. Og vi ikke bare synes det, men vi lærte det. Lærte det fløte. Det jo. Han jo. Det er virkelig størst, og det som som alla tøyna at det så verilega nært, altså, det så verilegt, det ikke noe så hafløkt eller så oppnøyeligt at det blir stila. Det alltid at vi ofta som tryggvande halta at det oppnøyeligt. Det bare for noen helt spesielle utvalgte, som lever et liv som Simon på søylen, altså av avskåret seg fra øtlånene. Men han sier, han börjar här 3 kapitlet säger det tid ta uppreist. Alltså det en stærfesting. Tid jo uppreist, da. Men det tid ta, ja men så søker det som omafriere. Ja. Herre Kristus sitter vi høyre hasen, traje etter som omafriere, ikke etter som gjør nere. Han sier det at han vil ikke skal søke det som ikke uppreist. Det kan så kjøtt gjøre en slags, som du nevnte i Janne, at uttrykket. Jeg bruker ikke det så kjalt han det uttrykket. Jeg er så godlig i det, som du sier i Janne. Havlagt. Religiøse, ja. Altså han riskerer ikke religiøsitet. Nei. Det binder til akkurat som loven. Hun binder til nye. Og du ser ikke til han og åpenberer at du mangler. Jeg har fått det nødt sånn. Det det som det, sånn. Og tog har vi til å bo at deia
innan jörska limnar. Ja. Silas i öronsko, Gjertabrona, anta tråan och hävesjukna som ju är avgodadurska. Och för detta kommer röjegods. Och vi har som levt i lavor, ja. Och så ser han detta som du lägger. Som man säger här, taget hade lövtickar ui tui. Ja, Ja. ja, Det var löva och Herren Kristus. ja, ja. Det var ui ödlas när. Nett, ja. Det är halt och standande. Så har vi hova att täcka till att vers 12. Lät tikkon som är utvalt och höjluv och älskar vår gods. Oj, hjärtans miskon, gösko, emjoglöjka, spekføre, lenk med och omber kvart anna och fyrirgjev kvart öron om ankor hever kläv och møt i ankron. Som Kristus hever fyrirgjev tikkon skulle øysne tid fyrirgjev. Men iver allt detta, klæg tikkon i kærløykan, tog han band fullkommen løykans, og frier Kristus er rai og gjørston tikkara, han som tid var å kalla til og i øynene likame, og være takksom og let i år Kristus er bekvar ryklig middeltikkara, så tid i øtlom vursdømme, læra og amena kvart anna vi salmon, låsankon, og andalig om voisen, og sinja indslig i gjørston tikkara, fyrir god, og så framvis. Ja. Altså, Det kommer allt in under det samme av livet herran og verdiga. alla tøyne. Hette her ta verdiga Guds løyve. Tu hatt han. Så er han uttrykter. Tu han så leisende, ja. Som tar Jesus tjekker av hjørne, ja. Bare uttrykte ta verdiga Guds fægers hjärsta. Ja, det är helt en standande, alltså. Att jag ska kunna jag vet inte om jag säger det, men det är näck var så igen gjort det är för att det dreier sig om att läsa bröven, ja. Men jag upplevde som oftast att det blev tåsa något som om ivrarna, att det blev tåsa som om att hetta jag heter Röjsne. Men det är andra ting som har större tydning. Och det fick mig inte nio vid nackan, men jag blev vid att söka till att det är till tojen, det är det som ska mynta till ett liv. Och jag tog att det var en mankelvöra som vi vill säga. Att höra det. Ja, hur ska man så vara så apart av det för att snacka om det, alltså. Så är man helt livad då, ja. Men jag føler ju det mer och mer hur så tydningar mig hette är. Tog att också där till att det som ligger så ligger i torsa sig att det ligger paus i hjärsta, men tar åpenberingar han fär fra honom som här av vännen till Damaskus säger vi han Saul hvor söker du var med och han sagt han att som han helt var vittlöjd och nu har han en röd sida hvor söker du var med han visste bara när hvor det var det han som tog söker det hvor du herre det han som tog söker det alltså också där han tar tanken att stanna i för honom som ljus han omtalar att trutcha för första det hände så attor och för kvarja för blivit ljus alltså starkare än skinja solen i ända då. Ja. Så här och han fällde bara till Gerard. Och han blev blind då. Och så måste jag löjan. Och ska vad hände här? Men hinner det onchart. Sent. Det bara han. Och så att det överst hända personen. Som jag säger här och gå till Stefans på Steinavor. Men han är hörst. Vad han säger. Nu så himlarna öppnar och Jesus stannar vid högre sky.
Herrens. Og han er fyllt vi. Her er den fyrrøk. Og her og i 8. kapitlet, ja. Det heter i 9. kapitlet i Apostelsøen, ja. Og dette ble så øyelig dramatisk. Altså, vi kunne slett overhøver ikke livvåknen ut av vi noen skjønnløys eller noen som helst. Så dette er han som har skapt alt som nå kontakter. Så en utvalgt av apostel. Og så vil han lagt inn, og så fer Ananias på om han färra till han. Och han säger nej, alltså han är av här att träppa och nu ska han ta till tryckvand här. Du ser allt detta fyret där. Ja, alltså. Jag husker bara om att det här som han nämnt en av Avro i samband med det, men så är det firma att det här öjliga, höj och väldiga och Götaheimen personer att det hö och häst någon av väg in ut Damaskus. Och kommer ut ur Damaskus och en övervuxna babylift och en kurv sukte ner i murarna och man kräkva sig och luska sig där. Men en brötte personer. En fullkomliga förvandlade personer. Ja. Och det är nu då tar sig om att det är ljus i här. Alltså Paulus var Saulus som man kallas av det hebreiska och allen han kommer till sig och för så iver till den faktiska hedna formen, den griska formen Paulus. Det ser jag nog ting men det är inte det som jag tar så men det här till att ungen var så kjent vi lovene som Paulus. Og hva er det loven gjør? Hun peker alle tiden av myskri og jokken. Altså det er bare det myska og jokken som var anvendt vi lovene, ja. Du måste ikke, eller du måste. Og nå kommer dette her veldige, verleisen er til han, dette er nøye solen, som opplyser han, så att han verkligen ser sig själva. Och vi har så myntena är det vi har att Isaias i 6. kapitlet. Ta han sa Herren sitter i som väldigt och har sett någon. Och han har väldigt sjönen här. Och där får så Isaias till att smaka samman sig är med vi orein och världen och lever mitt emellan människor vi orein och världen. Ja. Och vi såg att ut i uppenbarelsen. Da Johannes kommer opp her i dørtene, altså i bortrykkning, og han ser hasset i eisen, ja. Og det er veldig ljøse, og det er fætelig klare glashavet, krystallhavet her, ja. Og han får grata, og sånn er nei, ja. Men så får han av vite, akkurat som Isaias fikk av vite, da Serafen kom vi glående av alt er noen. Og alt tåsar alltid om Jesus av krossen. Han gjør det fullgjørende verset for jokken. Og han viser glående nærm vi varer hans her. Det er jo alltid energisjon, så annars er det vært løsfarlig å finne en glående glå av varene her. Men dette hever bøtt for det, dette hever renset det. Og Johannes får vite her, han svaraste nei græter. Græter som man ikke kan fyrstille seg. Du neien er så stor. Men så kommer Einsel til hans her, og viser han og leivene, og tar så leivene vil vist. Hva er det? Jo, et lamp, en så dripp, atter Kristus av krossen. Han har bøtt 4 synder okkara. Og her er lykket det. Her er lykket det. Ja. Og det er fantastisk det. Og Paulus, han vil bare slire gjøre av sånne nøye solene. Måste att det är 4 versene. Det første. Vi skal ikke glemme 4. kapittel, det vi som tar om tog til det var. Ja. At det ditt opprørs for Kristus, så søker det som ovenfor. Jeg tror tog at det er sånn her med vært han som får skrive til. Nei. At han har møtt honom. Ja, at han har, men ikke Aren. Ikke Aren. Nei. Og så jeg tror at det som ovenfor er, og han deier og løyve hans er i fjalt ved Kristus og gode. Og ta Kristus løyve hans er åpenberes, så skal også han åpenberes vi hånd ut ord. Og hva får han ordre til? Deia, hinar, gjøreskål, limenar, alt det der kommer en undertall som han kallar skatt. Ja. Det som han gjør det var lykka ringt,
Sjalt om han var en utroliga, du veist, rattvisor med år, så var han ordrar til å deia, Ja. til liv. Og han kørte det som skal. Att det är 15 verset. Ja. Deie, vi Ja. båsatte, vi ett i enda någon. Deie tog hina jörska livnar. Ja. Ja. Akkurat her, da. Og lete tykken ui et nutja som verer enter nutja til kunnskap etter mynd hansara som skapte det over stutja. Og her er ikke jøti og griske, omskåren, fremmandor, skutte, trælor, fralsor, nøy. Kristus alt og i ødlom lete tykken som inn i utvalgte og høyle og elska og gods og i hjertans miskon, gasko, emjugløyka, spekur, lengt med. Altså, det er et helt annet liv. Fullkomlig, altså. Altså, til fullkomlig. Og så, dette her, Jesus sier ikke vi, nå må du gjøre at du synd, hvis du skal ha vevn og nek. Ikke et år. Altså, det ljøs, det er rek myskre vekk. Ja, ja. Og det er det som henter, da. Ikke det at jeg sier, ikke sier det. Det stender det, jeg tar vi sin dere. Men det er en øren tøtning. Det har jeg nevnt her til Johannes, ja. Jeg skal ikke være noe til han jo. Nei. Men jeg halter med til dette her, et lakken til dette her, og færre inn i den her 4. kapitlen, ja. Og så halte jeg til så merkelig at hva skal han jo sige vi herrene som var træler? Og hva sier han vet der i første vers i 4. kapitlet? Hvor kommer hette inn, altså træler og altså, hva er det vi hette gjøre? Jo, tid herrer, kjære møte trælen tykker at det er som rast og hampelet tid vita jo også tid hava herra og i himle. Altså, det er så krypande å lese. Det är har jag nämnt det här till herrar alltså. Jag trälar han landet det är inte så långt. Man är inte. Ja. Det är inte någon som trälar på en annan. Jo. Det flyter i allt alla sen. Så han är avhållande så för han är avhållande i bönene. Vært jo i henne og tatt be for åkken vi er god skal lete åkken opp dyr for i åren hun til at hele landet av Kristus er for hver skuld i øyne og lønns. At jeg kan åpenbære til så som i øye tale. Og omgående du vurst av det som utenfor jo kjøpene lærlig tog. Og tale tykker er alltid domlig, krytter vi salte så til kunne. Så tid vita hvordan tid skulle svære øynene og kvarjon. Og så fer han inn at oss om hvordan han noen gang stå. Jeg skal tykke hvordan fortelle det. Ja. Det er så almyntelig. Ja. Altså, det er en sånn sammansetning av det himmelska og det jørska. Ja. Du hade börjar i 3 kapitlet här om att söka det som omanför. Alltså det är så högt flickvande, men det är fyra att kunna leva till att välja liv här i hjörna. Så som har en inskjör. Alltså till alla till det som alltid är så fantastiskt det är att till alla när det kopplas samman det himmelska och det praktiska jörska liv här. En till en dag att ha vid läs av det jörska. Men det är inte ta. Jag förs fram vid glädje syns jag vet men inte ta. Ja men han inskjer för okken att vi inte ta liv och honom vart ja. Och det är så att det säger så långt av nämnt flera för det är Kristus och okken. Vad under där där. Alltså det är hans här som tar ständer och Jesus sprang och tror ja. Och det kommer han nämner det till kvoj han byr bara knö för tickon till dötningar är och så ser han så invest men så ser han att Kristus skall och ta mest känna sig hemma och gör sånt tycker. Ja. Alltså så är smärts då. Ja. Alltså det här templet någon här likam trött och mot är hans är hem. Jag gör. Ja. Och det. Det är husgods. Som det här var från god. Och att det är inte korrekt något, det är det dörstjär.
Alltså det tar sammansättningen av hesen höjliga livande templen och templet självt ska göra det och i heimligt så Kristus jag bekva tog han öjda alltså han över fullständiga rensa sig till Ja. det blev Kristus. Og alt hetta her som vi tås om her, for at hesen heimer som ligger i myskre skal sutja ljøse. Det er ljøse som ble åpenbæra ta i badene ble føtta. Jeg minnes at her ta hoksa om det jeg kom tryggva og så var det hoksa om at her bløyva at her ta personeren som brøvene mynta. Men så har det ble talan en arvelse. Så helt det at det var jeg som var gale vi, ja. Så det ble lukket sånn, jeg tog ikke ta en suttja til at Goldrinkjesen har med, han ville ikke det. Han ville ikke at jeg skulle være så almindelig som jeg Akkurat. August Nei, ja. Akkurat. Men mittenfolk, alla stedene, lukka mye for det og hva det dreier seg om til ikke for seg å gjøre. Nei. Til at det å være han som Rambraven tal sier at antallet godsterskene okkara bæra fram lika med okkara og så heter det her benevnelse av lika noen som livande, høylagt, gode, damlet offer heter antallet godsterskene. Ja. Tikka. Ja. Det er sånn? Ja. Ja, det er. Ja, det jeg husker om versen her, eller det verset her, som stender i Matteus, og da Jesus var ur Nazaret og kom og bosatt i Kapernaum ved vattnet og i landsloden Sebulons og Naftali. 4 til skulle gjenge ut som tale ved Isaias profet og sier, Sebulons land og Naftali land fram ved vattnet, hinne med Jordan, Galilea hetningarna. Folke som satt i myskre sa størst ljós, og for teimon som satt i landet og skugga deians rann opp ljós. Hetta ljósa det som han innskjer å slippe skuina og i jøgnen okkon, så det de som har unga vogn, få vogn og nøye vi okkara løyve som Kristus. Og her og langt så bare hitje etter, du nevnte det her om at Mostemauren, han damer ikke det at du er almindelig. Hva var Jesus middelenfalske? Han var så almindelig at han skjer fullkomna fram ur, vi sånn almindelighet. Ja, tog i teg helt han ville ha sagt fra slettene og la en og god. Han sa ikke utan at jeg kunne ha om. Altså, det så nekk som taler fire Jesus og som man har en jokken løye til å leve i Jesus. Altså. Og ikke hoksa at det ikke det verst. Nei, men han er givet noen. Det øysene nå til nevnte vevnen og Jane, og i første kapitlet, jeg leste ikke Jane alltid. Ja, for vevnene, vi skulle leve for vevnene som akkurat gømt i himmelen. Altså, hun så vel trytja. Altså, hun gømt i himmelen, samtidig som hun lever og gjør snakker, som han sier her 5-5, Rambraun og der vevnen, gjør ikke til skammer. Tøy kærlighet og godser, uttelt og gjør snakker. Vi har det andan som given akkurat Ja. Stærfestning. Altså. Ja, nettopp. Her efter Paulus. Ja. Det er stærfestning av formelen. Ikke at her trykla og bia. Ikke vi bia og næka om næka som vi da finner det. Jeg har sagt det for ofta virker det for meg som at vi bia bønner som virkelig kan vente over til god som byr okken. Legge av. Fyrirgjøk forstørrende. Det er alltid mer og metal igjen, det andre sier til at alle bønnen og i tog bønnen som du nevnte i begynnelsen, høvdspressa bønnen, var svær. Akkurat, ja. Han høyer sværen. For øynest at tog alt som her er nevnt, vilje færesens. Han gjør det ikke åttan, det som færen vil. Og det som Ivas karakterer, så det i Johannes kapittel 16, i Johannes evangeliet kapittel 16. Nettopp.
Att det är bara så helt en standande att nu var jag i 20 minuter efter så jag har inte fyllt vid och nu var det så fyra. Att jag får inte var nek. Nej. Var något kvarter till kvann. Till kvann, nej. Ja. Men det är väldigt att det är en standard. Och jag tycker ästnet här vi suttja linjerna i jakten alla biblarna, alla gosse biblarna är bytt upp, vi suttja gamla sattmalan. Vi suttja att uppbytt i här, gosse människa vi skapt och gosse synden bara teker iverhand. Gosse Gud kallar Abraham och alla vägen i jakten och leie falske fram och Joe Moses bojene och lonar och fyrskipaner och allt det där och vi ska tala om sattmalan som gjør vi Abraham och allt det. Og så kommer oppfyllelsen av ødelesen her. Da Jesus kommer, ja. Og ikke bare ta han kommer, men ta han så fullfører verset av krossen. Og han ryser opp etter, og han har sagt ham om talsmann, om hele andan, og han har også sagt ham til at han får ikke sagt ham alt nå, til du får ikke båret, men ta han talsmannen kommer, ja. Og så kommer faktisk oppsummeringen av ødelesen her, og i brøvene. Brøvene er faktisk likelen til alt det som framan undan, og eisen til det som kommer atana. Jag också samlar nu och tar av ett att vi tar harst till kallat det i samkomne bibellästra vecka och så tackar det några kapitlar. Och tar det var färdig jag någon tar kapitlarna som är 18 och 20. Bäj 11 och 12 och 13 14. Och i förra korintbrev, ja. Ja. Och så jag alltid har varit till de flesta varit stigar och harst det säger så här. Dessa tjänarna står jag fram och utlägga. Och mer som tar av görsta. Så hever 17 korintbrev öppna. Alltså ta du läser förra korintbrev. Så sars du att det är mer strukturera ja så att allt vi som gav och allt det där. Men ta det så kommer ut och sätta brev. Så sars du det livande just. Du först in i det sätta brev. Du börjar böna vägen att läsa. Han har inte färg missionar. Han har inte god alla tröstar. Han som tröstar okkon och i alla trångt okkara. Fyra vi skulle kunna trösta dig som är i alls strångt. Vi trösten som vi själva vill trösta vi har god. Det vill säga, han tröstar okkon. Så vi ger okkon till ett vid dig som loja. Fyra får okkon att trösta dig vid du trösten. Som vi bära tajmorna. Och hade vi givet mer och en så omätaliga siktning. Att slappa är så också om det. Så börjar den första kapitlen, no? Ja. Och han får ut utan 17 kapitel 2 och han håller fram vid det samma och i ändan av kapitlen och god vare tack som är Kristus allt och löjer och fram till sigur och kvarjon steg gäller det gåva enka kunskapar som uppenbaras vi och så täcker var att det en astroi och i det förra brev ja. Och så kommer det till 3 kapitel så sagt det inte att vi tar oss själva då också upp när. Och så att oss själva. Men då ska brukar gode som har sin kört och förra fyra var det tjänare så något som satt man inte bokstavs men anta du bokstaven dräpor är akkurat det samma som vi då har. Ja. Och anden ger livand. Och gode anden och ända 4 kapitel vi. 3 kapitel. Gode anden och att vi som vi angår för anledning aspekter dort Guds vi är ombrott till så moment från dort till dort som från Herren och i anden. Och så vad säger han så i 4 kapitel i vers 8. Ta ut av hesa tjänast. Som missar det inte mot. Vi har sagt att läsa från en skamlig lögnegaton. Vi han för inte orkos och ärliga. Vi färgs fram i svitje. Nej, vi har läst sannolikan öppna fram. Tala vi till samvetskukvars människa. Och be att de tar emot i och. Då är det en evangelium okkara fjalt. Så att han får täpas det fjalt. Här som godsen kjæsen heime. Hur blind och hoksaner hinna vantrekvande. Så det inte skulle suttja Josef evangelium.
Men ikke åkken sjálvar prætka vi. Kristus Jesus som herra, åkken sjálvar som tjener her for Kristus har skuld. Altså, det er så grøypande at du har det så vel lust i øyne brevet, og så vel stedfest og i det neste brev. Ja, akkurat. Åtta nästan nema vi akkurat det samme, altså. Du var ikke at det som til fyra bra. Ja. Så nu kommer, du kan ikke gjøre noe sjálvor, elspekla, altså. Og I minnes det jeg sier vi herren, det at henne, at elspekla, ja, hva annet? Elspekla til han som god anten. Ja. Herren anten. Altså, det teker om jeg sier hjertarøsen her, men altså, det teker om dette her antalliga människor ute där och säger allt är tøyt. Allt är tøyt. Ja. At det er 5. kapitlen, her som man enda ved å si faktisk hva du mennesken vi ødlene, at vi ta sendte på, vi sted Kristus her, som det hever god i anmente vi okkon, vi bia i sted Kristus vi satt vi god, han som kjente ikke sint, gjørte han til sint vi okkon, for jeg vet i hånd og sløver rettvise gods, og så er det første verset og i 7. kapitlet, som tar i arbeid sammen med tikkun, og anmenner vi tikkun til eisne, at han må ikke være til åndsjes til det tidlig måte nei gods. Så det virker så kraftig bo av veier. Ja? Til han så har det harmonier og altså. Samlegjøver og i ødlom, altså. Og til mest da i tunne innere mennesker. Det dolta mennesker i hjertens, vi til spek for å stille anta. Det er snart for ganskelige prøye som god til ekvelige døyre bare sier pæt. Til mest da i tunne. Altså. Ja. Men altså, det er så hoksa om det her heim som vi lever i, ja, som her er så slukt vannløse, som kanskje omgående fyrre. Og så størst ikke det her som vi tar fremme nå i det. Og det året som givet okken, den nøyen som givet okken, vi Kristus vi hele andan, og som verelig her til okken. Og han ikke fikk for en enklan av okken, at vi til å bli fyllt vi ser nøyene, vi som kærleggen. Vi ser her, jeg ser godtøkene av hånden, at han hever tid mot okken. Ja, vi godtøkene av hånden. Vi godtøkene. Ikke akkurat godtøk. Men han er godtøk. Han godtøker okken. Og i sin egna så. Så jeg vet at tid mot hånden. Ja. Så holdt øyne standa. Altså, det er bare så størst at ja. Skal du begynne på en der, Paul? Ja. Takk for at vi kunne enda i så løtene, og vi som helt jeg kan ikke heve. Så det som sagt, vi er Peter til som ung, sier Andreas vi til, vi får ikke sette seg ned. Vi flokkar, og så tok han til som vi er, og siknet det, og til å på 12 fotlakurver det, her er vi vita det er så, det som vi tar til oss. Det er det som vi har sett til at bære ut til folk. Og okkar egna likame som avspeklas det her, som vi bærer jo i okkon, og dørtøyen som lyser i okkon, og til gjøst. Det kan ikke være løsere. Takk for det her, og signat jo. Og kontroll som sitter her, og signer til voisene. De som er utenfor her, og strøyes av så en hatt. Og takk for det løtene, og takk for det under nøye. Og let hente bøytøyman voisene i Afrika til, som du sender du et år til, til det skal ikke vente tømt atter. Amen. Amen. Så var heseparsten av Gjerstamal kommet enda, og vi er å takke for okken. Og vi er Anja Hansen, som teker opp, og klipper og setter sammen etter. Og Ronny Pettersson, som tek seg av Ljøvenon, Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesus. Pastor av Gjerstamal som her var vært, der kan du finne av YouTube, om du leter under Iktus Sjønvarsp.
Og her som pastoren, han kommer eisne at være lagt ut her, og han kommer eisne å sende av tjei kristelig kringvarp. En affær, tusen takk for Jesus for.